Le aƒe dɔyɔƒea wode dodokpɔ femaxi wɔna ɖeke tomea ŋutsɔ kaka me yia amewo ɖewo lɔ kɔ ɖe afi ma zã wo dodokpɔ no femaxi se ɖewo ƒe aɖaseɖiɖi ɖa. Can I, my leg cannot do anything at all. I cannot chop from my hand. But today, by the grace of God, I can take spoon to eat. I use my hand to do everything. If I bath self, I take my conco to take the water to clean myself. Today, by the grace of God, my hand can go my back here. And at the same time, the ministry gives to me, it help me. It help me. Now, I can do everything. If I walk self, I can walk slowly, like fine. I thank my God. I thank the daughter too. But today, I thank my God. Everything is good for my life. Thank God. Tɔnyɛtɔwo tso fifia de asi ne ƒe aƒe ŋuwo kɔ yia tia kpɔ nage ɖe Vola Herbal Clinic ƒe alɔdze ɖe sia ɖe bɔ hã nɔ dodokpɔ femaxi ke atike yi ke hiã ne dɔyɔyɔa yeƒe fe ko naxe le ʋua akpɔ Vola Herbal Clinic le OK Fashion te ɖe yogɔtɔ ŋuti tututu ke le xɔxɔea wole xɔxɔe agɔɖume Barclays Road la ƒlawoa akpe le St Peter and Paul Catholic Church ƒe ŋgɔdze tututu nenema ke hã ate ŋu ge ɖe atsikedraƒe ɖe sia ɖe eye nakpɔ Vola ƒe atsikewo aƒle ƒo kana dɔmega le 0244 51 21 45 gasi ake 0244 51 21 45 Vola Vola. Vola. Wameno kiche kiche bazuga tua. Dzi wòɖo dzi vɔ ne megoa agonama yie míatɔ katsi kple ƒe gɔlɔkitɔwo mɔkpɔkpɔ gã ɖe va ɖo mia gbɔ le yi ke Vola ƒe dɔyɔƒea yi ne kpɔna míaƒe lãmesẽ gbɔa de ŋkeke ɖeka ƒe lãmesẽ dodokpɔ maxi ƒe wɔna gã ɖe tome wɔna ya ava dzi le ɣleti 5 ƒe nukeke 3 gbe tso nudi ga 7.5 tutu kɔa wɔna edze gɔme le Perfect Peace Hotel Akatsi enya ko nye be wɔwɔ dodokpɔ femaxi ne lãmesẽnyawo nenema ke hã dɔléle yi ke emɔwo he ɖe goa woanɔ eƒe atsike ɖo ŋkue hã be me yiwo ke ne zãna Vola xoxoxoa woaxɔ Vola ƒe atukpa xoxo yiwo ke nazã va yia woaxɔ wo emegbea nunana tɔxɛ aɖe nasu mia si akatsitɔwo sogakɔƒe dekpɔ adzɔtsi exi aƒiƒe abɔ tadzeʋu eɖo dzi vɔ miɔ ɖeka kple Vola ƒe dɔyɔƒea ɖo ŋkue be Vola ƒe dɔyɔƒea nye dɔyɔƒe yi ke nekpɔna míaƒe lãmesẽnyawo gbɔ eye emɔ adodzo le si be woakɔ do míaƒe lãmesẽnyawo kpɔe vevietɔ gbagbadɔ alidɔ vimadzimadzi kple tɔwo bubuawoa woakpɔ miawo katã gbɔ na wo eta tso kpla na wò ɖeka kple Vola ƒe dɔyɔƒea le ɣleti 5 ƒe ŋkeke 3 gbe le Akatsi Perfect Peace Hotel ŋdi ga 7.5 tutu kɔa wɔna dzegoŋgɔwɔ dodokpɔ na ame sia ame ɖo ŋkue be woakpɔ ame sia ame gbɔ hafia dɔkta nadzo ke nya nyuitɔ ko nye be woawɔ dodokpɔ femaxi ke nenye be wowɔ dodokpɔ na wo vɔ dɔléle yiwo ke mashina he ɖe goa eƒe atsike ko naƒle Yata nɔvi megana be mɔkpɔkpɔ gã ya nato ŋuti ava yi o. Ke ne hiã nenuma kɔkɔa, yɔ Dr. Prosper de le 0244 51 21 45. Kasiake 0244 51 21 45. Vola Vola Vola. Akpe mie do woe zɔ ne miaƒe nukpɔlawo ƒete ame yiwo le miaƒe ŋkɔ se le didiƒe kpekpeƒe sia edo fia mi bɔkɔ na mi. Ɣeyiɣi tɔxɛ agade be míase mía nɔewo ƒe ŋkɔ eye míanya wɔna yiwo le tome ŋtsɔ be gblɔ ɖe be akatsia menɔ gblɔ akatsia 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 mi ɖo mia gbɔ. Kɔsra yi gbɔna ƒe ku ɖe agbe enye May ƒe ŋkeke 3 gbe. Míanɔ Perfect Peace Hotel. Perfect Peace Hotel. Ne míkpɔ nɔnɔmetata ya va yia, ketatɔ menɔ bɔbɔe ɖe o. Ketatɔa míwɔ dɔ kakaka ŋu ke tso ŋdi ga 7. Míwɔ dɔ kakaka ŋu ke evia gbe ŋdi ga 7 hafi kpã. Gake akatsitɔ manɔ nenema o. Ne ƒo fia ga 5 míakpã. Ne amewo sugbɔ akpa, míado taflatse ne woagbɔ trɔ va evia gbe yi ke nye yawoɖagbe fã. Gake nyemeka ɖe yawoɖagbetɔ dzi nɔnɔ ŋu o ta. Ne wole míaƒe ŋkɔ sea, dze agbagba be ku ɖe agbe yi ke nye May ƒe ŋkeke 3 gbea, wòtso kaba eye wòva Perfect Peace Lodge Hotel. Wɔna yi ke le dzi yi gbe le ŋkeke ma enye be míafɔ míaƒe machineswo va eye le wɔna ma mea, mɔnukpɔkpɔ le be. Dodokpɔ ɖe sia ɖe ke míekpɔ be hiã na woa, míawɔe na wò. Míade wò machine me. Míatsɛki nu geɖe ke le fu ɖe na wò. Eye ne mítsɛkia, mímaxɔ ga ɖeke le asiwò ɖe dodokpɔ yiwo katã míawɔ na wò ta o. Eʋu mí ɖe na wò, machine me wode wò, nuka nuka wowɔ na wò gbemagbea, mímaxɔ ga ɖeke ɖe dodokpɔ ta o. Gake ne míetɔ ŋu de dzesi nu yi ke le wɔ o, abe le míefia ɖe fia ŋtsɔ ma va yi be amewo le dɔ lé eye nuwo le wo wɔ gake womenya woyi teƒewo be womekpɔ naneke o. Eye wova mía gbɔa míde dzesi nu yi le dzɔdzɔ eye wò dɔnɔ hã wòanya be nu ya gblɔ ɖɔkta lea enye nyateƒe. Ya ta kuɖagbe nye May ƒe ŋkeke etɔ̃a gbea mi gbɔna ɖe Perfect Peace Hotel eye mabia tso ame yiwo katã le míaƒe ŋkɔ se, ame yiwo le mía kpɔ woagblɔe na ame yiwo mele mía kpɔ, ame yiwo le míaƒe ŋkɔ se woagblɔe na ame yiwo mese míaƒe ŋkɔ, ale be yewo hã woate ŋu akpɔ gome le lãmesesẽ ƒe dedienɔnɔ me. Elabe nye míaƒe taɖodzinu be gbetɔ nanɔ sesẽ ɖe eye wɔna ya wɔ mí lea ame yiwo le Abidjan ke kpɔna mí, ame yiwo le Burkina Faso, Senegal, Sierra Leone, Mali, Togo, Benin, Nigeria, amewo edzro na wo be yewo tse yewoakpɔ gome le free testing ame ƒe. Gake mɔnukpɔkpɔ meva lo azɔlia didi sugbɔ. Ya ta woe ke le kpɔm fifi la eye wòle míaƒe ŋkɔ se ya. Ke tatɔ menɔ bɔbɔe ɖe o. Ge ɖe akasitɔ ya me. Ku ɖa yi ne gbɔna gbe nye May ƒe ŋkeke etɔ̃a gbea. Míanɔ Perfect Peace Hotel eye míakpɔ ame sia ame gbɔ. Gake na amewo sugbɔ le ga atɔ̃ ƒe ƒoƒomea míaxɔ dzudzɔ. Eye meka ɖe edzi be nenye be mi sugbɔa nyemate ŋu dzo le mia gbɔ nenema o. Mana be ŋu neke miatrɔ va. Eye gake ne míate ŋu akpɔ mia gbɔ kaka va ɖo ga ade kura ke míate ŋu akpɔ ame sia ame gbɔa, míawɔe eye mía aho ɖe edzi gbemagbe adzo yi míaƒe nɔƒe. Ya ta wole ŋkɔnye se, fi sia fi ke wole ke wole ŋkɔnye se, ku ɖa yi gbɔna gbe nye May ƒe ŋkeke etɔ̃ gbea, mekpɔ tɔxɛ be nava Perfect Peace Hotel le Akatsi ale be míate ŋu akpe ɖe ŋuwò. Nu yi ke nye míaƒe taɖodzinu be mídi be amewo nanɔ lãmesesẽ me. Mídi dedienɔnɔ na ame sia ame. Enu mawo ta míle agbagba ɖe sia ɖe dze be ame yiwo ke ase míaƒe ŋkɔa woate ŋu akpɔ gome le dedienɔnɔ me. Ame ɖewo yi ke nya be ɖewomahi pressure le gbɔsɔgbe sugbɔ eye womedi be aʋli hoa, woate ŋu atso va aƒleawo faa etsɔ. Míele dɔ wɔ va se ŋdɔ ga wuieve. Dzoɖagbe míle dɔ wɔ, braɖagbe hã míle dɔ wɔ, woate ŋu ava aƒleawo faa. Ele be amewo akatsitɔwo le vava eye amewo tso teƒeteƒewo hã wole vava. Ya ta va nava kpɔ lãmesesẽ. Kɔ yi dzia ame yiwo le aŋlɔgã, aŋlɔgãtɔwo ŋtsɔa míaɖe gbeƒã fi yi míakpɔ mi le alo fi yi míanɔ le aŋlɔgã. Gake May ƒe ŋkeke wuiɖekɛlia, May ƒe ŋkeke wuiɖekɛlia edze yawo ɖe agbe dzi. Yi ke fia be kɔsiɖa yi gbɔna be ƒe yawo ɖe mele mɔ ekemea, miameketɔ ƒe te ke ƒo xlã ŋlɔgã míado go mi eye míakpɔ mia hã mia gbɔ. Matɔ aka ɖe edzi na wò be ade dziwò blibo be wò lãme anɔ sesẽ ɖe to dodokpɔwɔwɔ vɔ megbe. Nu kae nye nuwo wɔ mí le enuwo le amewo wɔ sugbɔ yi ke womenya nu kae le wo wɔ. Wole atikewo nom sugbɔ gake womenya nu ka ta yewo le atikea nom womele ta kpɔ nɛ o. Gake ame sia ame ke le dɔ ɖe lé megagblɔ be ɖewomahi womeyɔ yiƒe dɔléle o. Gbagbadɔ ye o, suklidɔ ye o, vimadzimadzi ye o, ŋutsutsi gbegblẽ ye o, dɔmeɖui ye o, ali kple klodɔ ye o, alɔmadɔmadɔ ye o, etave ye o, abi makumaku ye o. Nu kae le wɔ o? Nu sia nu ke le wɔ o. Wòle gaze de gaze me tɔtɔa? Mɔnukpɔkpɔ le be atikewo le zã. Eye míate ŋu akɔ kpe ɖe ŋu be wò hã wòakpɔ lãmesesẽ. Ya ta meka nu ka me toe le o. Matɔ aka ɖe edzi la be nu sia nu ke le wɔwɔ la le May ƒe ŋkeke etɔ̃ gbea akatsi kple eƒe gologoewo ƒetea woate va. Míawɔ dodokpɔ na wo. Atike yi ke hiã míaŋlɔe na wo. Ne ga le asiwòa, woaƒlee. Ne ga mele asiwò o, ga yi le asiwò hã, mɔnukpɔkpɔ le be míate ŋu adzra eyi sunu ƒe ga le asiwò. Elabe mí mele ame ɖeke charge o eye ɖɔkta kpɔ fe ɖeke meli o. Nu sia nu free gake atikea ya ya woaxe fe ɖe ya ta. Eye e mate ŋu aka ɖe edzi na wò be Mawu azã mí be nu yiwo ke le dzɔdzɔ ɖe dziwò ƒe geɖea ye hã aɖe ɖa be wòakpɔ gbɔdzɔe. Ya ta e enye ame yi le nu ƒo me tso Vola Herbs Clinic, ɖɔkta yi ke ɖo Vola Herbs a, enye le nu ƒo, enye le asi miao le kpeo be va eye maka ɖe edzi na wò be wò dedienɔnɔ ade blibo. E ne mí mílé ŋku ɖe míaƒe nuɖuɖuwo ŋu, nanewo le yi ke míɖuna wonyena kuxi na mí le manyamanya me elabe mí menya be enu yi ɖu mí lea, enu mawo atrɔ zu míaƒe dɔlélewo. Le kpɔɖeŋu me, ame ɖe le nye kpɔ fifi laa, wotɔ ka na mi agba blibo da ɖe anyi. Ne eva bɔbɔ nɔ anyia, etsɔ ɖeka ekɔe de nu me, ele dze ɖom. Ele sẽ etsɔ bubu etsɔe de nu me, ele dze ɖom. Ele sẽ ta kana mi yawo tɔ agba blibo ye wòkɔ da ɖe fi mia, kaka nànya eƒui anyi. Nenye be etɔ ƒu ami gbɔsɔsɔ manyia, ele dzi gbe ele dzi tsɔa, mata ka ɖe edzi na wò be nu yiwo gbɔdzɔdzɔ ge ɖe dziwòa ye nye be nenye be aklãwo ke te ke ɖo amia, wòakpɔ be ee dɔgbowo ƒe dɔwɔna magatã de blibo o. Elabe ne mía míwu míaƒe lãwoa, ne mílé ŋku ɖe ŋua, vevie ele aklã ŋu. Leke vevia wɔ hafi ate ŋu awɔ eƒe dɔ akpe ɖe ee ee ade yiwo ke hiã be wòazɔ kpli be woate ŋu atu míaƒe nuɖuɖu le dɔgbo me ɖe ɖoɖo nu be míate ŋu akpɔ nugodo nyui ade. Nu yi dzɔna ye be eyi wòɖo amia awɔe be ee vevie mate ŋu adza azɔ kple ade yiwo ke akpe ɖe nuɖuɖua tutu ŋu be wòate ŋu ado le ɖoɖo nyuietɔ nu. Eye wòwɔ nenema, akpɔ be wò nugodo dedea azu kuxi. Nenye be ametɔ le nugodo de oa, nu kawo wòade dzesii? Nu gbãtɔ nye be enuɖuɖu gbɔsɔsɔ yi ke nèɖuna, wòmagate ŋu aɖui o. Efi mi kuxie ƒe akpa gãtɔ edze gɔme tsoe. Nenye be nuɖuɖu ya ɖu ele mègate ŋu le ɖu oa, ɖe aklã ƒe teteta, wòakpɔe be nugodo yi ke wòle be nàdea, etsi lãme na wò. Eye ne wɔ nenema, egagblẽ nu bubuwo le míaƒe lãme. Ya ta wòakpɔ be eyi metɔ de nugodo nyuie oa, nuɖuɖu yi ke agaɖu le ɣeyiɣi bubua, wòmagate ŋu aɖu gbɔsɔsɔ nyuietɔ o. Nu ka ame ɖewo wɔna? Ame ɖewo be o, ne nuɖuɖua mayi o la, ele be yewo tutui be neyi. Ya ta woadi enu sesẽ alo numuame ɖe ano. Woanoe be yewoate ŋu aɖu nu. Gake ya hã eƒe nono ɣesiaɣia ke nye aha. Ya hã ade aklã ƒe tete alo amiɖɔɖɔ ɖe edzi. Ya ta wòakpɔ be enuwo anɔ sesẽ ɖe edzi. Ne le sesẽ ɖe edzi ɖe, eyi ne kpɔna ŋku gbɔa, ya hã ɖiɖi. Ya ta wòakpɔe be wò ŋku ƒe dɔwɔna, ŋku anɔ fiwo, nuwo adze ta do ɖa. Eyi ke kpɔ lãmenyawo gbɔa, edze ɖiɖiɖi. Ya ta wòagblɔ be yi be afɔ le aba dzia, ao la, ɖeɖi te, eƒe sɔƒe ɖeɖi te yi wobe amɔ la ya, lãme katã le wòve. Ne wòmeno vevesesetɔ tike o la, woakpɔe be lãme ƒete le ve o. Ne wɔ nenema, wòakpɔe be wòadze asrã alo fever ƒe ŋkɔ sem. Le emawo katã mea, Wò lãme ƒe dedienɔnɔ megade blibo o. Ya ta sẽ koa eye wone kpɔ kolo kple tiwo gbɔa, wo hã wote megbe le ŋuwò. Ya ta wòakpɔ be woadze ali kple klo ŋkɔse. Ali kple klo ne dze ve woa, ne wono vevesesetɔ tike woa, wòakpɔe be aɖiɖi vie gake agatrɔ gbɔ. Nu kae dzɔ? Eku xe ya ke he nua vea, enya klã ƒe tetea, ele teƒe ma. Enu mae na ta amewo le ali kple klo kple lãmeviwo se. Wole atikewo nom gake womele ta kpɔm nɛ o. Elabe nu yi ke nye megbeda nɛ ke nye aklã ƒe tetea, ekpɔtɔ nɔ anyi maʋamaʋã. Nenye be ele alea, nu nyuietɔ mawɔ na wɔ nye be dɔyɔƒea Vola Herbs dɔyɔƒea, nenye be te ɖe ŋuwò, ehoe te ɖe ŋuwò, aflawoe te ɖe ŋuwò, xɔxɔe te ɖe ŋuwòa, dze agbagba nàtso zi ɖeka nàva wɔ dodokpɔ. Ke atɔ ade dzesi be alia le yi vea, aklã gbɔ tso. Dɔme ya ke na yi metɔ le gaze de wa, aklã gbɔ tso. Yi ƒe dɔme yi ke le yi ɖu eye dɔme mele gbɔdzɔe na yi oa, woava kpɔ be ɖomahi aklã gbɔ tso. Asrã yi ke lia wo ɣesiaɣi, wobe ɣleti ɖe sia ɖe me ya yi asrã koe lie ya, woava kpɔ be asrã etso aklã ƒe tete gbɔ. Nu ka nye kpɔɖeŋu ma na wò? Lé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋu. Nenye be wòlia, woanɔ lãmeviawo se, woanɔ asrã ŋkɔ se le lãwo me eye wòakpɔ be woƒe aɖuɖɔ ne wogano tsi lekele kura, aɖuɖɔ la biabiã le eme. Eye wòakpɔ be enu ŋutɔ hã maganya nɔ ɖuɖu na ye o. Dzesi ka woagakpɔ? Ne wotɔ kose, ne wotɔ abladzo, ne wotɔ koliko, ne wotɔ kanami, wòakpɔe be ne woɖui sɔa, wòava gblɔ be aminu megale nyonyo na ye o. O ami ya yi ɖua, o yi megatɔ ɖu aminu lo, ne de nu me ɖeko awɔ na ya be fiva lo di be yeawɔ ne yeatru. Nu kae dzɔ? Kuxe blibo le teƒe ma. Ya ta akatsi yi mi gbɔna le May ƒe ŋkeke etɔ̃ gbea, ehiã be wòava va wɔ dodokpɔ. Alia ɖe nu kae le he vɛ? Yi ƒe ayi kuea? Alo nu kae le alia he vɛ? Emɔ katã la hiã be dodokpɔ aɖee fia. Menye be mawɔe kpɔ ko alo mazã atike ɖe mava va wɔ dodokpɔ. Ne míade dzesi na wo. Ne mílé ŋku ɖe wo ame yiwo keke fiva ɖi efu na wo alo asrã ɖi efu na woa, ye woɖuna aminuwoa, ɖe wolé ŋku ɖe wo be ɣesiaɣi alo gasiagame yi ke wono vola fiva, woakpɔe be ele yi ke lãme le ve ele yi nuwo le fu ɖe na ya, woakpɔe be ano ɖe eme. Vola fiva ele tɔxɛ eye eɖena ami ɖa le aklã ŋu. Nunyiame ɖe le eme keke kpena ɖe mía ŋu. Enu mae na ta vola fiva ne le no la, woakpɔe be fiva ne zi wò ɖe anyi alo te ɖe dziwòa, dada ƒaƒoƒo vi ɖe me ne wono vola fiva, woakpɔe be kɔ ɖa le yi dzi zi ɖeka. Yes, nane le eme eye nu ma ekɔna atika ƒe ŋusẽ zɔna le míaƒe lãmekawo me. Ya na ta ne wonoe le aɖabaƒoƒo atɔ̃ mea, woakpɔ be afifia ɖe kɔ ɖe yi dzi. Afifia mekɔ ɖe dzi o vɔa, woakpɔe be o ele keke wɔa ao. Even kura ɖaseɖiɖi ɖe li kura madi be míava se míakpɔ be ame yiwo zã atika eye ame yiwo va vo la, ɖaseɖiɖi tɔxɛ bubuwo gali nyɔ. Gake egbe ɖe gamea ta madi be míazã woame eve ko. Eye ne míakpɔ ɖa be ɖe enya yi gblɔ ɖɔkta le ɖe, ɖe mele teƒe oa? Nyateƒe gblɔm mele. Ame ɖewo li wobe yewowɔ kɔdzidegbalẽ gake ɖe vola fiva kple vola tonic ƒe zazã ta, yewo ya yewo megayi kɔdzi o. Gake yewowɔe da ɖe anyi be to afɔku ƒe dzɔdzɔ megbe la, yewo nya be yewo le sesẽ ɖe. Nyateƒe elabe woda wo ɖokuiwo ɖe edzi ƒe geɖe eye enye mɔnukpɔkpɔ be míate ŋu ase ɖaseɖiɖi yewo eye wòade mía dzi. Ta vola fiva la enyo. Ne wole ŋkɔ yin se fifie la enyo be mega na be. Asrɔ̃a ne lé o alo fifa ne lé o aƒe na va ƒle o. Wobe dzra ƒa ɖo aʋa me sia me o. Ya ta dzagbagba be atso aƒle vola fifa anɔe 60 mils ŋdi, 60 mils ŋdɔ, 60 mils fiayi. Maka ɖe dzi na be le atike ya ƒe zazã mea, wò lãme akɔ anɔ sesẽ ɖe. Ne be asrɔ̃a le fu ɖe na mi zi geɖea, míaƒe ʋuwo ɖiɖia eye míaƒe lãmekpoxɔnuwo gena. Enu ta mígblɔna zi geɖe be venɔvi tike nye vola tonic kɔ kpe ɖe vola fever ŋu kple susu be eʋu nagbɔ ɖe ʋu teƒe eye lãmekpoxɔnuwo natrɔ gbɔ va na wò ŋusẽ. Elabe vola tonic ŋutɔ la, enye ŋusẽdoame tike tɔxɛ ɖe be nenye be wòle no la, wo dedienɔnɔ kple lãmesesẽ akpɔ be ɣesia ɣi ele. Ne wɔ kpoe ɖea, aƒenɔ ɖe ƒe nya me gblɔna ɣesia ɣia, emegbɔ eƒe nutsotso kɔ vɛ na mi gbe. Ne miakpɔe ɖa be ame ma etsi blibo, etsi blibo, etsi blibo eye ɖe ƒe 40a. Gake ne zɔ, ne wokpɔe, mefena le vola tonic ŋu. Etrɔ yi agble le to kɔkɔwo dzi gagbɔna. Eye ne wokpɔ ame ma be eye ɖe ƒe 40, maxɔ sɔ elabe ŋusẽ le ŋu, agbe le me. Ya ta vola tonic no le zã yi, matɔ aka ɖe dzi na be nu sia nu anɔ ɖoɖo nyuietɔ nu. Meka tukaɖa ke wɔ lɔ, meka dɔ ke wɔ lɔ, wòakpɔ be ɣesia ɣi lãwo me asesẽ. Vola power ye hã ƒe ɖaseɖiɖi le mi le ya tse segbe fia ya. Vola power ƒe dɔwɔna ade blibo. Elabe ne mi lé ŋku ɖe ŋu, koko tike ɖe sia ɖe le dukɔ me fifia, koko tike ɖe sia ɖea, enye gazede tike. Akpa gãtɔ. Mi mama 80. Koko tike geɖe, nugodo de tike ko nyo. Gake míawo tɔ menye nugodo de tike yo. Eye koko tike geɖe enye atike veve. Gake míawo tɔ menye atike veve o. Enu kae dzɔna? Nu yiwo mi fɔ kpe kɔ wɔ vola power, enuawo wokpɔ ŋusẽ, wò ŋutɔ ne wònɔe ko ɖo ade dzi na woa, woade dzesi be yes, atike ya agbe ɖe le eme. Nu ka wɔna? Wòakpɔe be nenye be wòyi enugodo ke dena ʋua, ne wònya dze enu ko akpɔ be ele yi dɔwɔme bluna hafi ɖena fu na hafi ʋua dona, wòakpɔe be adze to yi eye eʋu dedie atɔ. Nenye be ŋɔtiwo me ɖe nɔ tsi kplɔ, ɖo nɔ ŋku tugu, ɖo nɔ nyinye, wofɔ ŋdi ko hitsi, hitsi, hitsi gɔ be good luck, good luck, good luck. Evɔ koko luck ye. Enyateƒe wònye be, nenye be wòle nɔnɔme ya me toa, vola power nye atike nyuietɔ matɔ akafu na wò. Be dzagbagba ne nàzãe. Eye ne wole vola power zãe, woakpɔe be nu geɖe aɖewo ɖo le wo lãme. Meƒona nu tso nane yi ke nɔna míaƒe susuwo dzi. Enu mawo ta sukuvi yiwo ke mele agbalẽ nya o la, ɣesia ɣi menana be dzilawo no ƒle na wo. Ne ɖevia le vola power no ɖe, wo tagbɔ aɖa ale gbegbe. Nu yi ke miena ɖe susuwo dzi abe le koko miena, woakpɔ be nenya le no ko ama. Eye ɖevia ƒe susu ŋutɔ awɔ dɔ. Ya ta vola power enyo papapa na ame yiwo koko ɖia fu na wo. Akpaka akpaka ɖe to na wo, ɖe xɔ nugodo deƒe na wo, leke leke wòwɔa, vola power matɔ akafu na wo be enyo be nàzã. Vola bitters hiã be woazã kɔ kpe ɖe vola power ŋu elabe enye atike tɔxɛ ɖe yi ke kpe ɖe míawo le míaƒe dɔgbo ƒe dɔwɔna ŋu. Ame yiwo medie nugodo, ame yiwo dɔ atsi, ame yiwo keke ne woli, woɖu nu vi ɖe ko woƒe ƒodo ɣea, ame mawo katã woate ŋu azã vola power. Eye matɔ aka ɖe edzi na wo be, vola bitters kɔ kpe ɖe vola power ŋua, matɔ aka ɖe edzi na wo be atike yiwo ƒe zazã ade dziwò blibo. Madi be, míase ɖaseɖiɖia tso ame, aƒetɔ woame eve ɖe gbɔ ku ɖe vola power kple vola fever wo ŋua, madi be míasee ɖa hafi ne mía ava kɔ ɖu kaklã. Yeah, Ways of Vola Herbs. Nɔ gblɔ be testimony aɖe le yi si ku ɖe Vola product ŋu. Ame ɖe ku ɖe ate ŋu akɔ nu le dzi míasea. Mɔkui, mese aƒetɔ Prosper Day. Ƒe ŋkɔ zi geɖe le emɔ vovovowo dzi ke le yeƒe koko ƒe atike ƒe akpa dzia, nɔvinye aɖe le ege ye ebe yenɔ ŋu dem. Ne yeɖe nugodo yenɔ eŋu dem kɔ ede kɔdzi zi geɖe. Ede kɔdzi zi geɖe ko ewɔ expensive testwo. Wogabe yewowɔ ɖe nɛ ko le dzeɖoɖoa ye dada gblɔ be nu ye ye viawo menye ye mebe ao nu ma eŋudedea. Aƒetɔ Prosper de gblɔ zi geɖe be kokoe ko ye meva ƒle atikea le Nyamadi store opposite almost opposite Keta Government Hospital. Meƒle mekɔkɔ ɖo ɖi. Eye meƒle mekɔ ɖo ɖia ko megblɔ nɛ be o ne nɔ sugbɔ ba manye fũ o sugbɔ vie hafi wòava nonom ɖe alakawo nui dzi. O nɔvia enuia mede kɔsiɖa ɖeka o alaka wònɔ ʋua demea ye ko na menya be eʋua etɔ ko test ye wo neva wɔ kɔ gba ebe testia 20 million plus wogabe neva wɔ hafi wobe woƒo nane ɖe dɔme na ye akpɔ ɖa be nu kee enye nua ko test ya megava ewo ko ekafu atike ale gbegbe ale be medzidzi o hã egana mega eƒli kɔkɔ eɖo ɖi. Ta egba nye ŋutɔ meva kpo aƒetɔ Prosper De alo dɔkta Prosper De kɔa ye me aɖase ɖim ne yewo be anyo be edua hã na asi akpe. Akpe, akpe, akpe. Ta fifia to wò aɖaŋu mea, ewɔe be ƒome hã ekpo dɔyɔyɔ. Ekpo dɔyɔyɔ. To Vola Power zazã me. Vola Power zazã. Wow. Eke ne ame ɖe le kpɔ fifia alo le ŋkɔ se ɖe, aɖaŋu ka naɖo na ame yiwo le ʋu dem eye eʋu no yi nugodo instead of gazea eʋu dodomea, aɖaŋu ka naɖo na wo? Le nyateƒe ma nɔvia ke ne meɖɔ tsika ɖoa le yeƒe nugodo da ɖo gaze dede mea zi geɖea edena ʋu. Gake wònya be kpɔ tsika kɔ ʋu dedea etɔ ta ma maɖase ɖim. Kpena nye ŋutɔ fia koe me menɔna ɣesiaɣi. Mesanam le fi abe gbe ɖeka meva yina koa. Mese eƒe nuƒoƒo be eƒe atikea ewɔna dɔ. Vɔ nye ŋutɔ gbe ma gbe ŋutɔ hã nɔnye hã ku. Ekɔme be mato fia ne makpɔ be makpɔ dɔyɔyɔ hã. Nyemete zɔna o. Ne mezɔ abe mita ɖeka dzi manɔ te. Fia ƒe vava edo ŋugbe nam be le kɔsiɖa eve megbe la makpɔ dɔyɔyɔ. Mede kɔsiɖa eve o. Kɔsiɖa ɖeka eko menɔ atikea koa mezɔna kaka yina ɖe bɔda kaka gena ɖe Togo me nye menɔna te o. Wow. Kaka da asi na about 15 years nye nyemegasena Nu ma ƒe ŋkɔ. Nu ma ƒe ŋkɔ kpɔ gbeɖe o. Akpe na Mawu. Ta míatɔ eva lɔ le dzi ŋutɔ. Akpe la, akpe, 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 akpe. Yi ke fia be ƒe 50 ya. Oh. Tso ma dzi va ɖo fia afɔa megase ŋkɔ. Nye megasena afɔa ƒe ŋkɔ. Akpe la. Ke ne me ma se veve ɖe la pete me va nɔna vola fever. Yes. Kple ebe tonic. Yes. Ko evɔ. Evɔ. Wow. Akpe. Eko nye ya. Akpe, akpe, akpe. Eya me va fifia. Ekpɔ be atike si ɖe gage ɖe la be la. Yes. Megaɖu nu ɖewo sugbɔ ema. Bɔn meganye be afɔa ye. Awo la. Nu bubu ye. Yes. Ele be. Ta mi nɔ vava, mi nɔ vava ɣesiaɣi. Akpe. Nu ɖe ko mi nɔ vava. Akpe. Atikeawo nyo ŋutɔ ŋutɔ. Akpe. Akpe, akpe. Akpe Mawu ne yra gbogbo. Eye be to amenuveve mea, dɔyɔyɔ sɔ asiwò. Eye medi be yeadzrae ɖo ne wò ŋutɔ ɖeka ko. Wodi be ame ɖe hã nase ye hã nakpɔ gome le eme. Mawu ne yra wò ɖe ta. Akpe, akpe, akpe. Akpe ne nukpɔlawo be míawoe zɔ míegbɔ tso ɖaseɖiɖi seƒe. Akpe be míesewo abe le yi megblɔe do ŋgɔa, Vola atikewo nye atike tɔxɛ be ne wole no la, dedienɔnɔ ya Mawu ta. Ƒe 50 ma, aƒetɔ ma míewɔ dɔ nɛa, ye ma ele ɖase ɖi ebe ƒe 50 ya yi megase nu yi ƒe dɔ da na ya yi megase kpɔ. Ke na atike tsi bi aɖe fu na ya yi wa nu ka? Yi ƒlena Vola fever kple Vola tonic abe le megblɔe na mi do ŋgɔa, enye nyateƒe nya. Ewo yi ke le kpɔm eye womese naneke tso Vola fever, Vola tonic, Vola power kple Vola bitters ŋkɔ kpɔa, dze agbagba nàge ɖe atikedzraƒewo eye matɔ aka ɖe edzi na wò be wòakpɔ dɔyɔyɔ. Nenye be nulɔkuxiwo le fu ɖe na wo, gonorrhea kple tiwo manye wowɔ petepete mele tɔtɔ va nava kpɔ mi. Vola Herbs mi le aƒlawo mi dze gɔ Peter and Paul Catholic Church ne dze le Makavo Junction tete koa Vedi Pharmacy le mia me. Mi kple Vedi etsa kpɔ ta tso Makavo Junction koa ne kpɔ Vedi ko akpɔ mi akpɔ container green and white ɖe le mɔ to ya ɖe ele ʋuʋu nye gate sue gã kple sue woʋu suetɔ da ɖe eke ɖe clinic me. Amewo be yewo menya be clinic le Vola o. Vola clinic blibo le clinic gã blibo le ne vae míakpe ɖe wo. Ame yiwo le ho la ƒo eho kple ƒe gologo woate ŋu ava axɔe Tɔgbe Kasa Street. Nenye be etso le KK House woyina ɖe hokpodzi mɔnuɖoƒe alo yie Guinness a, hafi woaɖo Guinness a, emɔ yi ke xa to ɖusi me ke trɔ yi ɖe axɔe si me. Ne wonya lé mɔ ma tetie le ɖusiwo me ko akpɔ yewo gɔdzraƒe go akpɔ Vola Herbs Clinic. Clinic ƒe ŋkume la, wowɔ kota kpe ɖi, enye glass sɔŋ eye ne wova fi mae, dodokpɔ femaxee ele dzi yi míawɔe na wo le fi ma hã. Eye ame yiwo le xɔxɔe kple ƒe gologoewo eye woadze agbagba age ɖe mía dzi le xɔxɔe. Mi le Yellow House Street ne tso Sanko Station ke yina akpɔ mi le mia me aƒe aɖo kɔna tukui ke mi me. Mi kple ame yiwo wɔna curtains la mi le teƒe ɖeka. Ke mɔnukpɔkpɔ wònye be mi gbɔna katsi ŋtsɔ ku ɖe agbe ke nye May ƒe ŋkeke etɔ̃a gbe eye matɔ aka ɖe edzi na wò be va. Dodokpɔ mele ga ɖeke xɔ ge o gake atike yi ke míaŋlɔ na wò yae woaƒlee. Gake menye force tsɔ wònye o, menye zizizi wònye o be ga yi atike yi wobu na wò ƒle wo ƒete ao, ga ke le asiwò ko. Eye ame yiwo tsɔ akatsi kple eƒe gologoewo ke vana kɔdzi le ƒleawo. Eye atike kpɔtɔ na wo metɔ̃ va va xɔe oa, ne míva mɔnukpɔkpɔ li be wòate ŋu ava eye wòava xɔ atike ma yi ke hiã ke kpɔtɔ na wòa, wòate ŋu axe fe ya kpɔtɔ ko axɔ atike. Mɔnukpɔkpɔ li. Eye May ƒe ŋkeke wuiɖekɛa, aŋlɔgãtɔwo nonɔ mɔ kpɔm na mí. Mígbɔna aŋlɔgã. Eye anye dzidzɔ blibo nam be míate ŋu akpɔ mía nɔewo. Gake ŋtsɔ egbe le egbea, míaɖe gbeƒã fi yi míanɔ le aŋlɔgã, míaɖe gbeƒã eye míado go le May ƒe ŋkeke wuiɖekɛ yi ke nye Yawo ɖa yi gbɔna mele mɔ ekemɛa, míado go le fi ma. Nuto bubuwo yi ke meɖo mia gbɔ haɖe oa, miawo miate ŋu anɔ kɔa dzi va elabe lãmegbegblẽa mate ŋu akpɔe da ɖi o ɖe. Dze nava. Kɔ dzi akpa sia akpa te ɖe ŋu koa, va. Nu sia nu ke le wɔwɔ. Ne womeyɔ dɔléle ƒe ŋkɔ gbɔ kura, mɔnukpɔkpɔ li be dɔyɔƒe wònyo. Atikewo li zã. Eye woyɔ mí lea, menye yawo koe nye atikea le mía si o. Tike li hame, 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 hame. Ya ta mɔnukpɔkpɔ li be nu sia nu ke le wɔwɔa, ɖo vae míakpe ɖe ŋuwò. Ayɔm le 0244 51 21 45 0244 51 21 45. Ele TV dzi wòate ŋu akpɔe 0244 51 21 45. Ale be ne wɔ nu ya míate ŋu akpɔe ɖo. Gake míaƒe atikewo le atikedzraƒe ɖe sia ɖe eye wole dzedze le TV ɖo me le vava yi xoxo mi le kpɔkpɔ. Atike le atikedzraƒe ɖe sia ɖe eye ne woyi ko gblɔ be yeaƒle Vola Fever, Vola Tonic, Vola Power, Vola Vit eɖe sia ɖe ke nya ka ko ƒle. Ne woƒle menya le azẽ wòtsɛ yɔm mafia wo. Ne womenya ka woaƒle nu ɖe le wɔ wòtsɛ yɔm le 0244 512145. Míate ŋu akpe ɖe wò be wò hã nàkpɔ lãmesesẽ. Ne Mawu ɖi ŋtsɔ egbe le wogbea, míaga ado go. Nenye be health screening ƒe nu ya boblododoa va yi vɔ koa, míakɔe akɔ aɖu kaklã. Míado agbe. Dzi wòɖo dzi vɔ ne megoa agonama yie míatɔ katsi kple ƒe golɔgoetɔwo mɔnukpɔkpɔ gã ɖe va ɖo mia gbɔ le yi me ke Vola ƒe dɔyɔƒea yi ne kpɔna míaƒe lãmesẽnyawo gbɔa de ŋkeke ɖeka ƒe lãmesẽ dodokpɔ maxie ƒe wɔna gã ɖe tome. Wɔna ya ava dzi le ɣleti atɔ̃ ƒe nukeke etɔ̃ gbe tso nudi ga 7.5 tutu koa wɔna edze gɔme le Perfect Peace Hotel Akatsi. Enya ko nye be woawɔ dodokpɔ femaxie na lãmesẽnyawo nenema ke hã dɔléle yi ke emɔwo he ɖe goa woanɔ eƒe atike. Ɖo ŋkue hã be me yiwo ke ne zãna Vola xoxoxoa woaxɔ Vola ƒe atukpa. Atukpa xoxo yiwo ke nazã va yia woaxɔ wo emegbea nunana tɔxɛ aɖe nasu mia si. Akatsitɔwo, sogakɔƒe, dekpɔ, adzɔtsi, exi, aƒiƒe, abɔ, tadzeʋu, eɖo dzi vɔ miɔ ɖeka kple Vola ƒe dɔyɔƒea. Ɖo ŋkue be Vola ƒe dɔyɔƒea nye dɔyɔƒe yi ke nekpɔna míaƒe lãmesẽnyawo gbɔ eye emɔ adodzo le esi be woakɔ do míaƒe lãmesẽnyawo kpɔe. Vevietɔ, gbagbadɔ, alidɔ, vimadzimadzi kple tɔwo bubuawoa, woakpɔ nuwo katã gbɔ na wò. Eya ta tso kpla na wò ɖeka kple Vola ƒe dɔyɔƒea le tsi atɔ̃ ƒe ŋkeke etɔ̃ gbe le Akatsi Perfect Peace Hotel. Ŋdi ga adre kple afã tututu koa, wɔna dze gbɔgbɔ wɔ dodokpɔ na ame sia ame. Ɖo ŋkue be woakpɔ ame sia ame gbɔ hafia ɖɔkta nadzo. Ke nya nyuitɔ ko nye be woawɔ dodokpɔ femaxee. Ke nenye be wowɔ dodokpɔ na wò vɔ, dɔléle yiwo ke mashina he ɖe goa, eƒe atike ko nàƒle. Eya ta nɔvi mègana be mɔkpɔkpɔ gã hea nato ŋuti ava yi o. Ke ne èhiã na numekɔkɔa, yɔ ɖɔkta ƒe spa ɖi le 0244 51 21 45. Kasia ke 0244 51 21 45. Vola, vola, vola.